Кежээкиниң мендизи-биле, эргим эш-өөр. Чамдык улус мээң адымны айтырып бижип турар, ынчаарга мен чугаа эгезинде албан мени Аржаана дээр деп бодап алдым. Бо YouTube-та тывалап турар арыннарның аразында мындыг бир солун кижи бар. Ооң мурнунда тыва дыл сайгарып турган, ам ол эмчи, хол-биле эмнээшкин кылыр, оон чүстер, сөөк-даяк дугайында тайылбыр кылып турар. Оон бир арынны бөгүн эскерип кааптым, мээң бижидикчилерим аразында делегей четкизинге арыннарны канчаар тургузарын, канчаар кылырын көргүзүп турар, база-ла тывалап, ооң соонда база-ла кандыг чурумнуг, чүнү, кандыг базымнарны кылырын тайылбырлап көргүзүп турар. Ынчангаш силер база бодуңарның сонуургаан чугааларыңарны шак-ла ынчаар тырттыргаш, бижиткеш, киирер болзуңарза, өөрүүр мен. Көргениңер дээш улуу-биле четтирдим. Кадык болуңар.